krapp í Oliver og ég bjóst alls ekki við því að ég myndi fá þetta hlutverk. En síðan bara koma, alveg ótrúlegt. Krappur er aðalgaurinn í þessu, hann er langsvalastur og hann kynnir Oliver fyrir þjóðgíkinu, kemur honum ábyrlega í öll vandamál. Það er mann alltaf stressaði fyrst en þetta, svo venst þetta bara og þetta er bara alveg gaman sko. Það voru maður ekkert að ágjöra þessu. Það er alltaf gaman að vera hennar sko. Þú veist, þó að sé alveg fárúlega mikið af einnum, það er alltaf gaman. Selma er mjög fín sko, hún er alveg frá. Já, þið fólk sem eru að horfa, ég býst við að þetta verði alveg upplifin fyrir ykkur þegar þið komið inn í desember og komið á þetta leikrit. Þetta er alveg æðislegt leikrit.